i dundi kibaaroo ɲiŋ kono. M be tenteŋ na Standard newspaper la kibaari kayitoo bala, i ye a yitandi ko Vice President miŋ mu Fatoumata Jallow Tambajang ti, ko ate duŋ tambita bembaa doo ɲaato, daamiŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu kumandi puru i se naafulu jamaa dundi senoo la karoo la. I ye a yitandi ko a la kumakaŋo naata waati sutuŋ koolaa, kabiriŋ a je musu jamaalu ka i daa duŋ senoo la kuwo to bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko musoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ i kummaata, anduŋ wo kaŋ i ɲanta maakoyi la, i ɲanta deemaa la baake, puru ka a je senoo la kuwolu duŋ faŋo se kilima. I ko ate ɲiŋ alifaa duŋ be kuma la waatoo miŋ na, moo jamaalu minnu ye a loŋ ko i bee maabeeta beŋo ɲiŋ to, i be siiriŋ, i be Madam Fatoumata Jallow Tambajang, i be a la kumakaŋo ɲiŋ lamoyi kaŋ. Mitiŋo ɲiŋ, beŋo ɲiŋ, ko i ye a ke nuŋ talaata tambilaalu la, daamiŋ ye a loŋ ko alifaa baalu, wolu bee maabeeta ate wo dinkiraa ɲiŋ to. A naata tenteŋ ka a yitandi ko, puru bankoo duŋ ye a faŋo tara noo, bankoo la moolu duŋ fanaŋ se loo noo i faŋo fee, ko wo to duŋ fo ɲaatiliŋo se ke senoo la karoo la, ka a je bankoo se a faŋo soto noo siimaŋo la karoo la, tankoo duŋ fanaŋ ye soto siimaŋo la karoo la, ko wo to duŋ fo naafulu jamaa wo se duŋ senoo la kuwo to, alhawaa duŋ fanaŋ na kuwo se manankuŋ, a niŋ a se topatoo noo ɲaamiŋ, a ye wo yitandi alifaalu la wo dinkiraa ɲiŋ to jee. I ye a yitandi ko beŋo ɲiŋ to, FAO duŋ fanaŋ na alifaa miŋ be siiriŋ itolu tooyaa la bankoo kaŋ, fanaŋ ye a yitandi ko de, i be pareeriŋ puru ka feereelu niŋ sila jamaalu taa, ka bankoolu maakoyi ka a je ko i se i faŋo tara noo siimaŋo la karoo la, aniŋ i se loo noo i faŋo ye ɲaamiŋ waatoo bee la. I ye a yitandi ko ɲiŋ bankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ECOWAS, ko wo bankoolu de, itolu fanaŋ waati wo waati, i ka sii le ka i miira, ka siloolu jiibee i be wolu maakoyi noo la ɲaamiŋ, ka i deemaa puru i se i faŋo soto noo ɲaamiŋ. Alifaa duŋ ye wo yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala jee. Islamic Council, wolu keta moolu le ti minnu ka diyaamu ka Yaya Jammeh sembentiyaa bankoo kaŋ, ali be a kibaaroo ɲiŋ soto la. Alifaa doo miŋ ye a loŋ ko a pareeta puru ka loo meeyoyaa la Banjul saatee kono, a fanaŋ ye a yitandi Standard newspaper kibaaroo bala ko a ye i foɲo le. Lawyer Ousainou Darboe, a yitandi UDP diŋolu la Brikama saatee kono, ko musoolu ka saafaa ɲaamiŋ, wo faaɲaa kiliŋo le mu. UDP be mansa siiraŋo gaɲe la, niŋ karte fayoo sotota mansalu teema saŋ wo saŋ bankoo kaŋ jaŋ, ali be a kibaaroo soto la. Papa Njie, a fanaŋ ko a maŋ taa loo la independent candidate yaa la bankoo kaŋ, ko a be loo la UDP patiyo le kooma, hani a foota patiyo ɲiŋ na sembentiyaa la, ko a be tara patiyo ɲiŋ kooma, ali be a kibaaroo ɲiŋ soto la. Accident doo fanaŋ keta bankoo kaŋ, wo kibaaroo ɲiŋ ali be wo fanaŋ soto la. M baadiŋolu, Supreme alifaalu, minnu ye a loŋ wolu le conference baa ke nuŋ, puru ka a je Ahmadiyaalu kana lansinoo soto, ka naa ka tele buŋo yele bankoo kaŋ. Bii n na talaŋ saba kibaaroolu to, m be soto la jaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko i be a yitandi la moolu la, muŋ ne ye a tinna a jarita puru Ahmadiyaalu kana lansinoo soto, ka tele buŋo yele bankoo kaŋ. Ali n so domondiŋ, niŋ n naata ŋa suboo niŋ kuloo bondi ali ye ɲoo to. Baadiŋolu, wo leŋ tooɲaa ti, janniŋ m bi taa la kibaaroolu kono, ka a yitandi ali la ko Kombo Real Estate, wolu le buloo be kibaaroo ɲiŋ koto, aniŋ fanaŋ Gamcel, APS Money, jamaalu ka a fo Approach Service, aniŋ Smart GSM, wolu le kibaaroo ɲiŋ bambu, itolu le kibaaroo ɲiŋ faasaa. Star FM radio be juurali ke la sanji 6 la bankoo kaŋ, March karoo tili 9, niŋ Ala sonta de, a te moo kumpa la bankoo kaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko i lafita taa la bii, i se tiketoo saŋ bayiri a kummaata baake. Tiketoolu saayiŋ i sotota Star FM radio to jaŋ ne, 250 dambaa, i be waafi kaŋ wo le la, i se nomba kumandi miŋ mu 7348002. Tiisaatoolu fanaŋ be jaŋ ne, moo wo moo lafita wo fanaŋ na, wo bee be jaŋ ne. Saayiŋ n se duŋ kibaaroolu faŋo kono, m be a foloo la miŋ na bii, wo keta kibaari ti miŋ be dendiŋ Supreme Islamic Council, Imam Baba Lee ye miŋ fo ka taa wolu la karoo la. Imam Baba Lee, i ko Kanifing Estate la alimaamoo le mu. Ate le ko Supreme Islamic Council, wolu kafuta moolu kaŋ ne minnu ye Yaya Jammeh seedeyaa bankoo kaŋ. Ɲiŋ Supreme Islamic Council ko waati sotota nuŋ i ka diyaamu Yaya Jammeh tooyaa la. A ye wo fo Standard Newspaper kibaari kayitoo bala. A ye a yitandi ko biriŋ Yaya Jammeh moo konontoo faa bankoo kaŋ jaŋ, Supreme Islamic Council, wolu ye a seedeyaa le ko wo kuwo ɲiŋ, Yaya Jammeh maŋ moo faa, i ka itolu ye wo seedeyaa. Imam Baba Lee duŋ ye a yitandi ko wo moolu miŋ ye a loŋ i faata jaŋ, Supreme Islamic Council maŋ loo ka wolu la kuwolu ɲiŋ diyaamu. A ye wo yitandi kibaaroo bala. A naata tenteŋ ka a yitandi ko ɲiŋ Supreme Islamic Council, minnu be bankoo kaŋ jaŋ, ate Imam Baba Lee, biriŋ Yaya Jammeh ye wo moolu faa, a loota le a yitandi ko wolu maŋ ɲaŋ na faa la, bari Supreme Islamic Council be deeriŋ a kuwo la. A ko ate ye wo kuwo ɲiŋ bayi nuŋ faŋo Standard Newspaper kibaari kayitoo bala, September karoo 2012 le mu. Ate Imam Baba Lee, i naata ka a muta, ka a samba kasoo to kari 6, a ko a ye wo ke buŋ jawoo kono, a be jee, aniŋ koleyaa baa, a ye wo fanaŋ taki jee. Imam Baba Lee de, a ko biriŋ i ye a muta, i ye a samba i la maraloo kono, i be a ɲininkaa kaŋ nuŋ kuwo doolu la. I ko a ye ko muŋ ne ye a tinna ate ye Yaya Jammeh koŋ, i ye a ɲininkaa wo la jee. Aniŋ i naata ka a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a ye kibaaroo doolu ɲika ka i dii American Embassy la. I naata duŋ fanaŋ ka a fo a ye ko, fo ate niŋ GAMCOTRAC, wolu be dookuwo la nuŋ wo waatoo puru ka a je musoolu la ɲaakaato taa duŋ se baŋ bankoo kaŋ. Aniŋ duŋ fanaŋ muŋ ne ye a tinna a balanta wo moolu ye minnu faa nuŋ bankoo kaŋ, ko i ka a ɲininkaa nuŋ wo kuma siifaalu la. I naata ka a fo a ye ko janniŋ i be ate bula la, a se kumoo doolu fo, wo koolaa i si naa a bula. A ko a be wolu kono, i ko a ye ne ko i be a fo la ko n ɲinata le, ŋa kumoolu miŋ fo nuŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, n ɲinata wo kumakaŋolu ɲiŋ kono le, ko i ye wo fo a ye jee le, puru a si a faŋo soto noo bankoo kaŋ. A naata ka a yitandi fanaŋ ko, i ko a ye a si a fo ko, American Embassy wolu ka ate joo le. A too be moolu kono minnu ye a loŋ American Embassy le ka i joo. Aniŋ duŋ fanaŋ i ko a ye ko, a fo Alhaji Keba Toure, miŋ ye a loŋ ko a be Taboko Road, wo le ka n maakoyi puru n se Yaya Jammeh koŋ noo, n kana Yaya Jammeh la kuwolu kanu, aniŋ a la mansakundaa bankoo kaŋ. Aniŋ i ka a fo fanaŋ ko, OJ Jallow, wo le be a kooma puru ka a je, a se Yaya Jammeh koŋ. A ko duŋ fanaŋ, i ko a ye mooroo doo miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Cheikhna Abdourahmane Barry, miŋ be Senegal bankoo kaŋ, a ye a fo ko wo fanaŋ be looriŋ a kooma le ka a maakoyi. Imam Baba Lee ko i ye kumoolu miŋ bee fo a ye wo dulaa, a balanta le, a maŋ soŋ, a kuwo ɲiŋ a maŋ a taa. Standard Newspaper ko niŋ i lafita a la ɲininkaaroo niŋ jaabiroo ɲiŋ, niŋ i lafita kuma jamaa soto la jee arijumoo, i ka kayitoo doo soto miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Bantaba, wo be i la Standard kibaari kayitoo le bala, niŋ i ye jee karaŋ doroŋ, i be i la kumakaŋolu ɲiŋ jamaa moyi la jee le. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, His Excellency President Adama Barrow, a taata Turkey bankoo kaŋ, jee duŋ aniŋ Gambia diŋolu, i siita, i kacaata. Kacaa ɲiŋ to jee, President Barrow diyaamuta moolu la kuwo la, moolu ka mansakundaa jalayi, aniŋ i ye i faŋ ke miiratiyolu ti ko miiroolu le be i bulu duniyaa kono, aniŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi wo Gambia diŋolu la minnu be Turkey jee. A ko de, moo jamaalu minnu ye a loŋ ko wolu buka haaɲi kuma la wo waatoo, bii wolu le be diyaamoo siyandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi ko biriŋ moolu be a kata kaŋ puru ka a je i ye Yaya Jammeh bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu bee be deeriŋ nuŋ. Bii wolu le be a fo kaŋ, ntolu le ye ɲiŋ ke, ntolu le baarata ɲiŋ na, n lafita ɲiŋ na, walla n maŋ lafi ɲiŋ na. ko bee futata, i be wo le fo kaŋ, doolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kuu wo kuu le loŋ faliŋo la kuwo to miŋ keta bankoo kaŋ. A yitandi ko coalition mansakundaa, wo le ye koleyaa kuu baalu taki nuŋ kabiriŋ i pareeta Yaya Jammeh bondi la. I be i la kuwolu ke kaŋ puru ka a je Yaya Jammeh si bo noo bankoo ɲiŋ kaŋ. Biriŋ Yaya Jammeh balanta nuŋ faŋo, a maŋ soŋ puru ka siiraŋo bula, a ko karte fawo faŋo ɲiŋ ate ye wo buruka le. Bari wo ko itolu le foloo loota. Coalition mansakundaa moolu ko Yaya Jammeh la wo kumoo ɲiŋ mu neenee kumoolu ti. I ye a kuwo ɲiŋ bayi, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ taa la. A yitandi ko i be suuta tili, i be dookuwo ke kaŋ puru ka a je Yaya Jammeh ɲiŋ bankoo ɲiŋ bula. A yitandi ko de, wo dookuwolu ɲiŋ duŋ faŋo bee keta, itolu ye wo bee ke, doolu bi jee saayiŋ, wolu be looriŋ, i ye i tee siti ko i be mansakundaa, i be wo le jalayi kaŋ, ka mansakundaa too nondi, Barrow ye wo yitandi Gambia diŋolu la minnu be wo dulaa ɲiŋ to jee. A yitandi ko biriŋ kuwolu be dooriŋ, civil society organisation, minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, ko wolu fanaŋ ɲanta wuli la nuŋ ne i ye i tee siti puru ka a je a kuwo ɲiŋ si baŋ. Bari de, diyaamoo siyaata baake, bankoo kaŋ President Barrow ye a yitandi. President Barrow ye a yitandi ko, janniŋ ɲiŋ coalition faŋo ka loo, niŋ i ye a jiibee, itolu la moo jamaalu minnu ye a loŋ i ye i muta, i ye jamaalu duŋ faa, i ye jamaalu duŋ fanaŋ buutee bankoo kaŋ jaŋ. A yitandi ko waati sotota nuŋ, kabiriŋ Lawyer Ousainou Darboe aniŋ a dooɲoolu be maraloo kono bankoo kaŋ, i ka lafi nuŋ faŋo puru ka taa ka i jiibee, NIA lu minnu be nuŋ bankoo kaŋ i ka balaŋ, i buka soŋ puru ka taa, wolu ye taa, i ye i la moolu jiibee wo dinkiraa ɲiŋ to. A yitandi faŋ ko, March karoo tili 9 nuŋ bankoo kaŋ, i pareeta puru ka moo jamaalu ka i bondi i ye siloo taa, biriŋ i ye Lawyer Darboe wolu muta nuŋ bankoo kaŋ. Bari a ko moo maŋ soto, minnu ye a loŋ ko wolu le be finti la naŋ puru itolu hamita moolu miŋ na, ka wo ɲaŋamoo soto, i ye taa, finti, i ye sila baalu taa ka i la balambayaa yitandi bankoo kaŋ. Barrow ye a yitandi ko, moolu miŋ duŋ faŋo be santoo to, jamaalu be wolu kono, wolu fintita nuŋ naŋ ne, puru ka naa ka wo demonstrationo ɲiŋ maabee. Bari jamaalu be Kombo jaŋ aniŋ Banjul, wolu de ko jamaalu maŋ soŋ ka finti puru ka maabee a kuwo ɲiŋ na. President Barrow duŋ ye wo yitandi, biriŋ a niŋ Gambia diŋolu be kacaa la. Wo to a yitandi ko de, ɲiŋ gaɲee miŋ keta a ye faa jamaa soto. Bari biriŋ kuwolu be koleyaariŋ, sunu jamaa sotota de, aniŋ moo jamaalu bi jee minnu ye a loŋ i deeta bankoo kaŋ. Wo to a ko a be a fo la ko, moolu ɲanta i dee la, diyaamoo siyaata baake. Bayiri a ko waati duŋ faŋo sotota, UDP patiyo pareeta nuŋ puru ka fondinkeelu taa, ka i sembentiyaa, ka pulaasoolu dii i la bankoo kaŋ jaŋ. Bari a ko de, wo waatoo nuŋ, moo maŋ soto faŋ miŋ be loo la wo bundaalu ɲiŋ to. Wo to a yitandi ko saayiŋ, diyaamoo siyaata biriŋ faliŋo keta. Wo to a ko moolu ye diyaamoolu talaa, puru i si ke kiliŋ ti dookuwo ye ke bankoo kaŋ. A yitandi ko de, niŋ i ye a je i ye Yaya Jammeh bondi noo ɲiŋ bankoo kaŋ, kambeŋo le sotota, i kambenta le, i naata ka Yaya Jammeh bondi. Wo to a yitandi ko European Union, IMF, aniŋ EU, wolu bee si loo ka moolu maakoyi. Bari niŋ Gambia diŋolu maŋ loo ka bankoo ɲiŋ na kuwolu ke i taa ti, ka a je bankoo ɲiŋ si dookuu noo a yiriwaa, ko m be tulaŋ noolu to. Wo to President Barrow, wo Gambia diŋolu minnu be Turkey, a yitandi i la ko Gambia diŋolu ɲanta diyaamoo talaa la le. Diyaamoo ɲanta talaa la, moolu ye ɲaatiliŋ dookuwo la bankoo kaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dimbaa doo la, miŋ bota Neemasuu. Ɲiŋ dimbaa ɲiŋ, a bota miŋ na koridaa to, wo le mu Karamo Barrow ti. Karamo Barrow ye a yitandi Star FM radio la ko de, ɲiŋ keta a ye niikuyaa niŋ sunu baa ti, kabiriŋ a la buŋo bee mutata a janita. Biriŋ Karamo duŋ be diyaamu la, a niikuyaatoo a ko a la buŋo kono, feŋ wo feŋ ne maŋ tu jee, a bee keta seebuutoolu ti. Wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ ko de, a be daaniri ke la ka bo dimoolu bulu, minnu ye a loŋ ko i semboo ye a noo, i si a maakoyi noo, i si loo a fee i ye a maakoyi. Karamo ye a yitandi ko a be diimaaroo ɲiniŋ na ka bondi mansakundaa la ɲaatonkoo bulu, miŋ mu His Excellency ti President Adama Barrow. A ko Star FM duŋ fanaŋ na ɲaatonkoo, miŋ mu Alpha Garga ti, a be wo fanaŋ, a be a kuwo ɲiŋ sindi la a la. Alhaji Sadio Barrow miŋ be Star FM, aniŋ Yusufa Dabo niŋ Papa Touré, Lawyer Dabo, Mo Turo Dabo, ko a ye a sindi wolu bee la, ko ɲiŋ keta a ye niikuyaa niŋ sunu baa le ti, anduŋ a be a sindi la moo bee la bankoo kaŋ. Moo wo moo duŋ ye a loŋ ko i si loo noo a fee ka a maakoyi, ko i si a kumandi ɲiŋ nomba la miŋ mu 71 25 964 walla 666 74 72. Moo wo moo lafita ka a maakoyi, i si a maakoyi wo to. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper la kibaari kayitoo ye a yitandi fanaŋ ko, Japan mansakundaa, wolu le duŋ fanaŋ niŋ Gambia mansakundaa duŋ ye siiɲari ke, ko de i ye siiɲaroo miŋ ke, a siiɲaroo ɲiŋ be lopitaanoo doo maakoyi la, i ka a fo miŋ ye ko Sarap Medical Center. Wo duŋ keta lopitaani ti miŋ be looriŋ Kanifing saatee kono. I ko ate ɲiŋ naafuloo i ye miŋ ɲika ka a dii wo lopitaanoo ɲiŋ na, ko a taata le fo i la yiroo kodoo 61,000. Niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa la le fo miliyoŋ 3. Miŋ bee be duŋ na puru ka booroolu niŋ jooraŋolu saŋ, ka i samba lopitaanoo to ka loo Gambia diŋolu jaaroo to bankoo kaŋ jaŋ. A lopitaanoo ɲiŋ ko a meeta looriŋ ne, anduŋ i ko i be pareeriŋ puru ka moo jamaalu ka wolu le maakoyi, ka a je ko i si jaaraloo kendemaa soto noo. Alifaalu moolu bee maabeeta a dinkiraa to, i ye a yitandi ko niŋ a project-oo ɲiŋ banta de, moo jamaalu wolu le be jaara la jee, moolu la taa bantala bankoo kaŋ puru ka jaaraloo ɲini, wo duŋ be baŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ ne. I ye a yitandi ko moolu si jaaraloo ke noo jee faŋo, a bi taa la le fo moo 300,000 aniŋ feŋ, minnu ye a loŋ i bee si tara noo Kanifing Municipality, minnu si jaaraloo ɲini noo ate wo lopitaanoo ɲiŋ to jee. Anduŋ ko a project-oo ɲiŋ niŋ a banta, a be ke la Gambia ye ɲontaŋo le ti bayiri ko a nene ɲoŋo maŋ soto bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper la kibaaroo ye a yitandi koteŋ ko, Ba Mali Wada, ate moo le ti miŋ pareeta nuŋ puru ka kafu moolu la minnu be meeyaa siiraŋo ɲini na Banjul saatee kono. A yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ko ate ye foɲo le, tuma la miŋ na a dunta a ye kuwolu bee jiibee, a je ko a maŋ loo kuu, i naata ka a yaamari minnu be a la loyaalu, wolu naata ka a yaamari puru a fanaŋ si kullaa baayi, bayiri kuwolu ɲiŋ maŋ tara ate la karoo la baake. Jelu to mu a fanaŋ ye a yitandi ko a ye foɲo le, bari a ko de a ye ŋaniyoo soto baake Banjul saatee, wo le ye a tinna a fanaŋ pareeta puru ka kafu moolu kaŋ, minnu be meeyaa siiraŋo ɲini na wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A yitandi ko niŋ i ye a jiibee Gambia, jamaalu bi jee de, i buka paree puru ka i daa duŋ karte fayoo to. A ko karte fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata. Bari a ko n na siloolu miŋ be m bulu, wo le mu a walaŋ puru moo jamaalu si kalamutandi kummaa la miŋ be dendiŋ karte fayoo la aniŋ ka karte fayi moo ye bankoo kaŋ. A ye wo yitandi, a ko de, ɲiŋ keta a ye kuu ti miŋ ye a loŋ, a be wo yitandi la moolu bee la, anduŋ fanaŋ moolu minnu loota a fee i ye a maakoyi, ko a be i bee tentu la, a be i bee jayi la, minnu ye a maakoyi biriŋ a pareeta loo la palaasoo ɲiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Papa Touré, miŋ ye a loŋ i ko a fanaŋ daa be moolu kono, minnu pareeta puru ka siiraŋo ɲini KMC. Ali si katu, Papa Njai, ate diyaamuta Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ka a yitandi ko ate maŋ taa loo la puru ka ke independent candidate ti bankoo kaŋ. Papa Touré duŋ, Papa Njai, i ko a ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ saata, kabiriŋ a niŋ kibaari taraalu ye kacaa soto. A ye a yitandi la jee faŋ ko, hani UDP maŋ ate taa primary la, miŋ be ke la i dambaalu teema puru i si moo tomboŋ miŋ be tambi la UDP patiyo la fulaakoo ɲaato. Papa ko hani i maŋ a taa wo dulaa, ate duŋ fanaŋ te ke la moo ti miŋ bi taa la independent. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu saata Paradise FM radio to. I ye a yitandi ko ɲiŋ Papa Njai, a ko de, a ye jikoo niŋ lannoo soto ko UDP, i be ate le taa la puru a ye ke meeyoo ti, walla a ye loo UDP tooyaa la ka siiraŋo ɲini bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko UDP la executive soolu, i be moo kende tomboŋ na miŋ ye a loŋ, wo le be tambi la Kanifing Municipal Council ɲaatoŋo la. Papa Touré duŋ, Papa Njai naata tenteŋ ka a yitandi ko ate de niŋ i ye a taa, a ko a be a kata la baake puru ka a je a si KMC faliŋ. Bayiri a ko KMC mu dulaa le ti, daamiŋ ye a loŋ a kummaata baake, ko duŋ dookuu jamaa le bi jee, woto a ko jee maŋ ke dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko, moo si jee taa puru ka meeyaa karaŋ jee. A ye a yitandi ko ate ye sanji 24, a londoo be a bulu, a be dookuwo la, a ye wo yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko Lawyer Ousainou Darboe, miŋ mu UDP patiyo la ɲaatonkoo ti, ate le duŋ kumata UDP pati diŋolu ye Brikama saatee kono. A ye a yitandi la jee ko de, karte fayoo miŋ be ke la peresidaŋolu teema bankoo kaŋ, a ko niŋ wo sotota waati wo waati, UDP be gaɲe la. Ko UDP be loo la, anduŋ i maŋ taa bambu la moo kooma, i be siiraŋo ɲiŋ duu fanaŋ taa la le. Daabo ko UDP ye moo-wo-moo tomboŋ, i ɲanta bula la wo noo kaŋ ne puru ka a je i se gaɲee, anduŋ i maŋ lafi faŋ puru i ye taa second round la. A ye a yitandi ko saafaa ɲaa kiliŋo, musoolu ka saafaa ɲaamiŋ, a ko i be a ke la wo le ɲaama, ka a je ko UDP se gaɲee, gaɲee la miŋ ye a loŋ a be jawuyaa la baake, karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la alifaalu teema minnu be mansayaa silaŋo ɲiŋ na 2021. Daabo ate le minista ti miŋ be jiiberoo ke kaŋ Gambia bankoo niŋ bantala bankoo teemoo la kuwolu jiibee la, aniŋ Gambia diŋolu minnu be bankoo ye bantala. Daabo duŋ ye a yitandi i la ko, itolu de i pareeta puru ka dipitee silaŋolu duŋ fanaŋ bee gaɲee, niŋ a waatoo siita bankoo kaŋ. A yitandi UDP diŋolu la, i se tenteŋ i la kanoo niŋ keekendeyaa niŋ soobeeyaa, i be miŋ dii kaŋ patiyo la, ko i ye tenteŋ wo la. A yitandi ko i be loo la puru ka a je ko UDP patiyo, a se ke pati barakamaa ti, pati baa ti bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A ye UDP diŋolu, a ye moolu kumandi, minnu be Sanneh Mentereng, Old Yundum, Brikama South, Brikama North, ko i bee ye naa, i ye kafu UDP patiyo ma. A ye kumandiri ke wolu bee la puru i ye naa, i se loo patiyo ɲiŋ kooma. A yitandi ko de UDP be a kata la puru ka a je i se dipitee soto, Fooɲi kansala fanaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na, miŋ be dendiŋ falindiroo doo la miŋ ye a loŋ i ye wo le soto, Gambia diŋo doolu ka minnu kii bantala bankoo kaŋ, puru i ye tara bankoo ɲiŋ tooyaa la jee. Punch newspaper la kibaari kayitoo ye a yitandi ko de Doctor Kujeja Manneh, i ye ate le tomboŋ saayiŋ ka a seyindi General Ousman Badjie North, miŋ be tara Gambia bankoo tooyaa la Cuba bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a yitandi ko ɲiŋ Doctor Kujejatu Manneh, ko moo le miŋ ye dookuwo ke nuŋ Action Aid, anduŋ ate le mu i la director ti nuŋ. A ye a yitandi ko a la leetaroo soto kabiriŋ seruŋ, ko a ɲanta tara Gambia bankoo ye wo dinkiraa ɲiŋ to. Doctor Manneh ate seyita Lieutenant General Ousman Badjie le nooto saayiŋ. Miŋ ye a tinna de, i ye Ousman Badjie ɲiŋ bondi, ko maŋ loŋ, bari ko de ate bota le, i ye ɲiŋ doo seyindi a nooto. Ko duŋ fanaŋ, Sheikh Omar Faye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ambassador ti United States America, i ye ate duŋ fanaŋ bondi le saayiŋ. I ko i ye a kii puru a ye taa United Arab Emirates, ate le be ke la i la deputy ambassador ɲiŋ ti jee. Ko duŋ fanaŋ, Mbemba Tambadou, miŋ ye a loŋ a nene ye dookuwo ke Gambia Radio and Television Service, aniŋ duŋ fanaŋ a keta moo ti miŋ ye dookuwo ke fanaŋ Information Department. Ko de, i ye ate taa le saayiŋ ka a ke deputy ambassador ti Nigeria bankoo kaŋ. Ko i ye ate seyindi Fatou Njie Hydara nooto, ate seyita wo le nooto. Kumakaŋo ɲiŋ bota minista bundaa to, minnu be marariŋ na bankoo niŋ bantala bankoo teemoo la kuwolu jiibee la. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na, miŋ be dendiŋ Consul General la, miŋ be Gambia diŋolu tooyaa la Angola bankoo kaŋ, ka a fo a ye ko Haji Jawara. Ate le duŋ fanaŋ kumata Star FM radio ye, ka a yitandi a ye kontaanoo niŋ jusulaa miŋ je bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko President Barrow moolu ti miŋ ye a loŋ a se taama, a ye a tara soojaroolu faŋo maŋ tara a kooma bankoo kaŋ jaŋ. Bayiri a ko moo le miŋ ye a loŋ ko moolu lafita a la, i ye a kanu, wo le ye a tinna hani a ye siloo taa, moo te a toora noo la, moo te kuu ke noo la a la miŋ se a batandi. A ye a yitandi ko Gambia diŋolu, i ɲanta muɲoo niŋ sabaroo taa la. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, Gambia bota kuu jawu baa le kono. Woto a ko ɲiŋ waati sotiŋo ɲiŋ kono, President Barrow te kuwo ɲiŋ bee taamandi noo la. Ko a be a fo la Gambia diŋolu ye, i se muɲoo niŋ sabaroo taa, ka a je ko i ye waatoo dii President Barrow la, a se dookuwo ke noo a lafita a la ɲaamiŋ Gambia jaŋ. A naata tenteŋ ka a yitandi fanaŋ ko Gambia diŋolu minnu be Angola, ko moolu le minnu ye a loŋ i soobeeyaata baake, anduŋ i be dookuu kende baalu la jee. A yitandi ko niŋ i ye bankoo doolu la moolu jiibee, i ka wolu muta le. Bari Gambia diŋolu, i maŋ ke bandiilu ti jee, i buka kuu ke miŋ niŋ luwaa niŋ sartoolu maŋ taa. Haji duŋ ye a yitandi ko, wo ɲaa wo ɲaa Gambia diŋo doolu fanaŋ bi jee, moolu ka paree puru ka ate toonondi, ka naa ka a yitandi kuwo doolu minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke, ko i ka naa ka wolu yitandi bankoo kaŋ jaŋ, ka ate niŋ moolu fayi ɲoo kaŋ. Haji duŋ ye wo yitandi. Bari a yitandi ko de, ate ye kuu kendoolu miŋ ke, a ko a ye kuu kendoolu miŋ ke Angola, wolu dambaalu ye ate seedeyaa le. Bayiri a ko niŋ mansakundaa faŋo ye moolu bondi, i taata wo bankoo kaŋ, i ye ɲininkaaroo ke jumaa le mu Haji Jawara ti. Moolu be loo la moolu maŋ ke Gambia diŋolu faŋo ti, ka a seedeyaa a ye deemaaroo niŋ maakoyiroo miŋ dii i la wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A ye a yitandi ko Haji, a ko de Gambia de, ate ye Gambia kanu le, anduŋ Gambia diŋolu minnu be Angola, ko a meeta looriŋ i fee le, a be i maakoyi kaŋ. Wo to a ko moo wo moo ye a loŋ ko itolu be ate tookuyaa kaŋ wo dinkiraa to, ko wolu ɲanta i foɲo la. Bayiri a ko moo wo moo niŋ i ye kuma wo kuma fo, alikiyaama looluŋo Ala be i kiitindi la. Ate fanaŋ ye wo yitandi Star FM radio ye. A ye a yitandi ko a be pareeriŋ puru ka Gambia diŋolu maakoyi, ko booroo doo be a bulu miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo booroo ka moolu ɲaa jaara, waati sutuŋ kono a ka a bi naa la puru ka wo deemaaroo dii moolu la, wo te mee la faŋ. A fanaŋ ye wo fo Star FM radio ye. A ye a yitandi ko a be President Barrow la mansakundaa kooma bii, ko a be Lawyer Ousainou Darboe duŋ fanaŋ a be a tentu la, a be a jayi la i ye kata kuwolu miŋ ke, puru ka a je Gambia ye bo koleyaa kono i be nuŋ miŋ kono. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la, miŋ be dendiŋ poliisoolu la diyaamulaa la, i ka a miŋ ko David Kujabi, a ye miŋ saata Foroyaa newspaper la kibaaroo kayitoo bala. A ye a yitandi ko motoo doolu le accident soto, ate wo araba tambilaa January karoo tili 7, 2018. Daamiŋ ye a loŋ ko moo luulu baramata, a ko wo moo luuloolu, i la accident ɲiŋ keta Banjul niŋ Serekunda la sila baa le kaŋ. AS Kujabi duŋ ye a yitandi ko ɲiŋ moto fuloolu minnu accidenta, wolu mu moto four wheelolu le ti, four wheel fula, ko wolu le senta ɲoo la, anduŋ registration number miŋ be i bala, wo le mu 1667, wo be doo bala, aniŋ doo Ondu Tenta, wo le be wo duŋ fanaŋ bala. A ye a yitandi ko accident ɲiŋ keta talaŋ 12 ka taa talaŋ 12 biriŋ a tambita miniti 13, a ko kuwo ɲiŋ keta wo le la. A ye a yitandi ko ɲinnu bee biriŋ i baramata, i ye itolu duŋ ɲikala ka i samba lopitaanoo to miŋ be bankoo kaŋ. Kujabi duŋ ye wo yitandi Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Wo leŋ tooɲaa ti, n baadiŋolu, saayiŋ m bi taa niŋ kankulaaroolu la, niŋ n murunta naŋ n se tenteŋ kibaaroolu la. Kamara, miŋ ko Banjul, kunuŋ ate le duŋ fanaŋ, i ye NIA-lu minnu ye a loŋ ko i be wolu le la kiitiyo ke kaŋ bankoo kaŋ, i la dimbaayaa moolu, a ye dandalaa baa ke kiiti buŋo to jee. A ye a yitandi ko i si maaɲaa niŋ keeɲaa loŋ wo dulaa to. A ye wo bambandi baake beŋo ɲiŋ to. Justice Kamara, i ko biriŋ alifaalu be siiriŋ, a ye a yitandi i la ko itolu ka maaɲaalu miŋ ke wo dinkiraa ɲiŋ to, i ɲanta wo maaɲaa ɲiŋ bula la le de. Ate ɲiŋ NIA-lu duŋ faŋo, i ye a yitandi ko i ye i tuumi bundaa miŋ na a siyaata bankoo kaŋ. Bayiri waatoo niŋ ko Yaya Jammeh be bankoo kaŋ, itolu le be looriŋ a ye puru ka moolu muta ka i faa bankoo kaŋ, i ye i tuumi wo la aniŋ tuumiri koteŋolu, i ye minnu deŋ i kaŋo daa. Wo kiitiyo ɲiŋ, wo le be ke kaŋ, anduŋ Justice Kumba Silla Kamara, wo le be siiriŋ a kiitiyo ɲiŋ kunto. I ye a yitandi ko ɲiŋ moolu, i la dimbaayaa moo doolu ka maaɲaa miŋ ke kiiti buŋo to, i maŋ paree wo le je la. Wo le ye a tinna alifaa ɲiŋ duŋ fanaŋ ye yaamaroo dii i le la, puru i si a kuwo ɲiŋ bula, ko kibaari talaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. A ye a yitandi ko ate ɲiŋ Kumba Silla de, a be ɲiŋ yitandi kaŋ waatoo miŋ na, a yitandi niŋ semboo la anduŋ a niŋ kiyaatoo baa, ko a ye wo le yitandi wo dinkiraa ɲiŋ to. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ be dendiŋ minisita la miŋ be marariŋ n na karaŋo santonkoo la kuwolu jiibee la jaŋ. A ko ate duŋ fanaŋ diyaamuta kibaari kayitoo bala, ka a yitandi ko Afrikanoolu se loo noo i faŋo fee le, se kuu jamaalu ke noo i faŋo ye ne, ko a ye wo yitandi. Ate la ɲiŋ kumakaŋo a ye wo fo beŋo doo to daamiŋ ye a loŋ ko alifaa jamaalu wolu le benta, anduŋ ko i ye a ke i la university la auditorium le, ko i ye a ke wo le to ɲiŋ teneŋ tambilaa. A ye a yitandi ko alifaa baa ɲiŋ, biriŋ a be kuma la jee, ko karaŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake, anduŋ ate loŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a se n na koleyaa kuwolu baŋ. Bari a ye a yitandi ko Afrika de, fo i se loo noo i faŋo ye, i ye i la kuwolu ke i faŋo ye, ko ate duŋ ye yaamaroo ɲiŋ dii ɲaamiŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ to. Ko Afrika la kuwolu, wo be Afrikanoolu faŋo le bulu. Woto Afrikanoolu faŋo, wolu le ɲanta ka i tee siti. Kabiriŋ karaŋo la karoo la loŋ baŋ, fo kuu doolu la karoo la, puru ka a je ka fuwaariyaa kele bankoolu kaŋ taariŋ ke. A fanaŋ ye wo yitandi wo dinkiraa ɲiŋ to. Minista Joof, miŋ be karaŋo sendonkoo la kuwolu jiibee kaŋ, a yitandi ko ɲiŋ taamoo miŋ ye a loŋ ko a buka ke niŋ sila la, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ a ye fondinkee jamaalu batandi. Bari a ko niŋ i ye a je fondinkee jamaalu fanaŋ ka ate wo duuma siloo ɲiŋ taa, feŋ teŋ fo i jikilateeta ɲaamiŋ. I maŋ karaŋ soto, i maŋ mecce duŋ fanaŋ soto, kuwolu be koleyaariŋ i kaŋ, wo le ye a tinna a ko jamaalu bi jee, ka ate ɲiŋ duuma siloo ɲiŋ taa, puru ka taa bantala bankoo kaŋ ka naafuloo ɲini, ka naa muruŋ ka i la wuluulaalu maakoyi. Bari a yitandi ko de, niŋ Afrikanoolu loota, i ye i ɲaa tiliŋ karaŋo la, ka